Huli kaya! Bakit kagatin daw kita? Nakita ko kayo kanina, nakasakay ka sa baka ha. Nakasakay ka sa baka. Nakita ko. Dito ah. Slide! Wow! Galing! Ano slide yung Africa? No pushing, no diving, no throwing. Do not lay down. Ha? Mhm. Throw. No, no throwing oh. Hindi slide yan, Clint. Akyatan yan. May slide na siya doon. Hindi yan slide. Go. Oy, no! Clint, wag ganyan. I can slide here. Nasaan na? Look at this. This is so slow. Look at this. Wow! Wag! Dito ka umakyat sa kabila. Ay! Go. Go. Wow! Gagi. Ang bilis naman. Gagi. Sobrang bilis naman yung slide na yan.